Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ng imparabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
kami panagyaman mi tanapili daytoy ilimi. Tinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May ka-22 Domingo ti ordinaryo a panawan. Maudi a Domingo ti bulan ti Agosto, sumangbay tayo iti Setyembre, sagsaganaan tayo, ti panangrambak tayo, ti panakaitanok, ti nasanto na krus, into no Setyembre 14. May naig iti daytoy, iti naisang sangayan nga wagas, naisang sangayan nga gundaway, adda tayo ti replika, ti nasantuan a rupa ni Apo Isus, di lupot nga naitakob iti rupa na idipim musay, ket nabati ti lemma ti rupa na nga iti entero nga Asya, manipod di jay nampikwan Nueva Ecija, basit nga ili, ngam sadyay ti ayan na nga inyalawat ti mismo nga Basilica di jay Roma, di jay Abruzzo, Italia, di Manupello, lugar nga Manupello, sadyay nga naidulin, naitalimang ket adda kopya na ditoy nga naipan ditoy ili tayo para laang iti okasyon iti panagramrambak tayo to iti Piesta ti Nasanto na Cruz, mapan kareg iti barbarangay, pagkamangan nga laglagipen ti paset ti panagtutuok ken panagungar ni Apo Isus, lagip nga intay pampanunutan ti ayat ken kinaimbag na, imbati na nga asi ti Dios kada tayo, ti panangispal, ti panangisalakan na nagbalin na tao ni Jesus nga anak na nagtutok na tay ket nagungar. Sa ganaan tayo, ti bagbagi tayo nga mangrambak, iti aldaw ti Apo, magbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Agkumpesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin nganghel ken sa santo, ken kadakayumet kakabsat, te kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios, kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin ngay turong iti biag ngagnanayon. Apo kaasyan na kami, Kristo kaasyan na kami, Apo kaasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatuan, ket ditoy daga kapya, kadagiti tattao ana imba ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios ti kangatuan, Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama aman nakabalin amin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios ti kangatuan, sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw
iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Iyan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Dios, addaken ka ti amin nga imbag. Punuan na kamkad iti panagayat ken ka. Pasingkedam ti panakaikaysami ken ka. Ket taginayunem kada kami dagiti imparabor mo. Gapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Isu ang makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, tungpalen yu amin nalinteg nga insursurok kada kayo ket agbiag kayto. Tagikuan yun to ti daga nga ited kada kayo ti Apo a Diyos dagiti kapuunan yu. Di yu nayunan tibilin ko kada kayo, di yu met kisayan. Tungpalen yu dagiti bilin ti Apo a Diyos yu nga inted ko kada kayo. Tungpalen yu ida as ipapasnek tapno maiparangarang kadagiti tattao kadagiti sabali a pagilyan ti kinasiribyo. Intun madamagda amin daytoy alinteg kunadanto. Masirib ken man nakaawat unay daytoy na indaklan a nasyon. Awan sabali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na. Ti addaan may sa Diyos nga asideg kadakwada, numasapul da akas iti kinaasideg ti Apo a Diyos tayo, numasapul tayo. Ipangag na tayo no agpatulong tayo ken kuana. Awan sa bali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na. Ti addaan kadagiti linteg nga awan idumduma na, akas kadagiti insurok kada kayo itang aldaw. Ti sao ti Apo. Ti kanayon nga agaramid iti naimbag ti makastrek iti templo ti Apo. Ti tao nga agtulnog iti Dios iti amin na banag, kanayon nga agaramid iti naimbag. Agsao ti pudno ken naimpuswan, awan padpadaksen na. Saan na aranggasan dagiti gagayem na, di na padpadaksen dagiti kaaruba na, uyawen na dagiti umsyen ti Diyos, dayawen na dagiti agtulnog iti Apo. Di na paanakan dagiti pautang na, ken di mapasuksukan nga agsaksi a maibusor iti awan basol na. Pulos adinto maanano, ti agaramid ti kasta. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Santiago. Agapu sa dilangit ti amin a nasayaat ken anaya sagot. Wen, agapu iti Diyos na namarswa kadagiti na ilangitan asilap. Awan ken kuana ti panagbalbaliw wenno panagsipnget, babaen ti panagsukat ti turungen. Babaen ti bukod na pagayatan ken ti sao ti kinapudno. Inarabid na tayo tapno da tayo ti kangrunaan kadagiti amin a parsuana. Ngarud, idyan yu amin a naalas nga ugali ken dakes nga kababalin. Agtulnog kayo iti Diyos ket awaten yu ti sao a makaisalakan kada kayo nga imulan na ti puso yu. Ngem diyo alilawen ti bagiyo, saan basta dumngeg kayo. Babaen ti aramid, ipakita tayo ket diti adumngeg kayo iti sao. Ti pudno a relihiyon nga awan pakapilawan na iti imatang ti Diyos ama iso daytoy. Ti tutulong kadagiti ulila ken biyuda iti nakakaasi a kasasaad,
kasasaad da, ken ti panagtalinaed a nadalus adi patulawan kadagiti dakes a banag ditoy lubong. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maiba. Ket amin to maited to ken ka. Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas sinsurat ni San Marcos. Na minsan naguummong dagiti Fariseo iti ayan ni Jesus. Agraman ti sumagmamano a mamaestro iti linteg, adaggapo idiay Jerusalem. Nadlaw da amang mangan ti sumagmamano nga adalan ni Jesus, adida nagbuggo. Kas naipakadaw yan kadagiti amin a Hudyo. Tanaan nadda nang runa dagiti Fariseo amang tungpal kadagiti pannursuro nga impatawid dagiti ammada. Sanda amangan no dida bugwan dagiti imada iti umiso a panagbuggo. Dida mangan iti anyaman nga gapu iti tiyandaan no saan ang mabugwan nga umuna. Adupay ti annuruten da a pannursuro dagiti ammada, kas iti tumutop a panangugas iti tasa, banga, lunglungan agambang, ken dulang. Iti kasta, sinaludsod dagiti Fariseo ken mamaestro iti linteg ken Jesus. Apay aditong palan dagiti adalam ti pannursuro nga impatawid dagiti amma tadida agbuggo amangan. Agin sisingpet kayo, insungbat ni Jesus. Pudnoonay ti impadto ni Isayas maipapan kada kayo. Kas insurat na, kuna ti Diyos, dagito'y atat tao, kun kunada adayawen dak, ngam adayo ti puso da kanyak. Awan serbi ti panagdaydayaw da kanyak. Ta isursuro da dagiti linteg, nga inaramid ti tao ket ibilang da abilin ti Dios. Binaybayan yon ti bilin ti Dios ket dagiti pannursuro nga impatawid ti tao ti tungtungpalan niyo. Pinaasidegmanen ni Jesus dagiti tattao ket kinunana kadakwada. Dumngeg kayo amin kanyak ket amirisen niyo analaing daytoy. Saan ati ipauneg ti tao ti makatulaw ken kuana no diket dagiti agtaod iti puso na. Ta iti puso ti tao arumusing dagiti dakes a panunot a pagtaudan dagiti maikaniwas a bambanag akas iti pannakiabig, panagtakaw, pamapatay, panakikamalala, panagagom, kanda dumapay akita ti kinadakes, panangalilaw, kinaderep, kinaapal, pamadpadakes, kinapalangguad, ken kinamaag, agtaod, iti puso, ti tao, amin dagitoy abambanag, ket isuda ti mangtulaw ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek akakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo.
agsubli tayo metlaeng iti Ebanghelyo ni San Marcos ti Domingo nga panaglanglanglang tayo maipapan iti sao ti Apo. Ti sentro dagiti amin a maibasa iturong na tayo, isuro na tayo anya ti bugas, anya ti anag ti panagpamati, anya ti patauden ti relihiyon kada tayo. Anya ti anag na, anya ti bugas na, anya ti linaon na. Saan nga panagtungtungpal kadagiti bilbilin nga pagangayan na ito ka nagbalin nga tungpal bilin, andoroten, linlinteg, obligasyon kung kuna tayo, ngam kiti bugas gayam, dagiti amin nga panagpamati ken kuna tayo nga relihiyon tayo, ket panagayat ken ni Apo Dios, relasyon ken ni Apo Dios, panangtungpal kadagiti bilbilin na, panagrukbab ken kuana, panangdayaw ken kuana, nang runa iti kaaddana, iti pada a parswa, pada a tao. Ket ti us-usto nga panagdaydayaw ken kuana, kaipapanan namet panagayat iti pada nga tao, dagiti karkararag, dagiti panagdadagop tayo nga agrambak iti pamati, dagiti aming nga debosyon tayo, dagiti ramrambak ti nasanto na sakramento, amin dagitoy iturong da tayo, tapno ibiyag tayo kuma iti inaldaw-aldaw, ti anag ti pamati tayo. Panagkaisilpo, dagiti kinamanaglualo, dagiti aramid ti panagkararag, dagiti panangipakdar tayo nga mamati tayo kenkwana, makita kuma iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Daytan ti bugas na agririri dagaruden apay nga dida agboggo dadayay gamin rito ti panagdalos no digiti amin no ti kaslatan angatan no kitaan nyo nata digiti protocol iti panagdaldalos tapno ditay kano captain ti virus lakas jay ti kinainget da klase ti panangbuggo da kadagiti tasa, gambang, dulang, inarami din dagiti mamaestro iti linteg, oray pa'y lalo dagiti fariseo, idi kwan nagangayan nan, nagbalin nga aramaten iti panagpamarang, in short, nagbalinan nga dagita nga anoroten linlinteg, tapno nadalos, tapno natarnaw, tapno makapasingpet, tapno nasantuan, nagbalin moten nga pagpaplastikan, nagbalin moten nga ipokrisi, nita ti pilawan na po Isusen nga panagpamarang babaan kadagiti nga aramid panagdaldalos retrito iti panagdaldalos iparang nameten nga kampay ide na singpedan so dayta dakesen so repay da tayo no dite mo mapupuutan babaan kadagiti aramat tayo na dumaduma aramat kadaramramid iti pamati intinukuan nagbalin nga pagarupan tayo na singpeten, gabota kanayon nga nakakastoy ti imanan, makanakaman na singpeten, ang delikado ano magmagnatay ta igit ti kalsada, magkatkatatay mo ton, pisino day jay, agluluwalo mo tadalan na, wala nagsingpet. Mga gabota, intuno ka pa yun, I want a pork, intuno ka magayam sa malagayam na kaungungat, sa malagayam na kaim imot, sa malagayam madatan nakasarakatan, isudaytan. Delikado sulat ti bagana nga ti karit nga talaga jay kaunggan ti puso anya ti linaon ti puso tayo kasano ti panagayat tayo sudatan nagdakkel nga karit kada tayo amin baka agbalin nga agpampamarang tayon baka agbalin tayon nga plastik suda jay ta agin sisingpet apo kasyam na kami agin sisingpet kuno na mawatan nyo pa datang Ilocano, agin sisingpet, konwari mabait, konwari banal. Sudatan, pandabagkan siya, santong kabayo, kung nadanatan niya, rudan niya, pedata, kislan na kasing-singpet, niglay mo gayam nga guyaw, kaslan na kasing-singpet, timangkan mo gayam, ti imot na, isong ay dinatay kimsyal nga kasla santol, kung nadan, nagalsemen, nagdakul mo day nga karit nga talagan apo tatang nga Domingo ka
karitin na tayo. Gaputaman na kimisa, akala niya mabait na siya. Dinamot kapat patang dagiti karuba na apo kasyan na kami. Dahil nakabutbutungan man na kimisa, amam muna, magnaji kalsada, diritso laeng kasla da kalub di jay. Man na kimisa, kunam no nakisinarak iti apo, ay nakarupangat. Magtatatang nga malasin, tinakarupangat, no, nakaambungot ka na kadapay, no, ang rupangat mo, gayam, dito mo pa malasin mo pa, tatatanalang danan, tirupangat. Mo yan, tirupangat, mo ta, rupangat, tata, ada kada tayo ti rupa, ni Apo Isus nga nagungar, dahil tabar bareng, raniagan tayo kumaamin iti naunag nga anag na nga di gayam kaunggan, kita man di bagana na saan nga di ipaunag ti makaparugit ag taod di kaunggam ti mang tulaw nunya ti pampanunot mo nakaululimak awan ti tagtagaryan na napunno gayam di panuno na kontraan na amin kandilawan na amin namurumuran ti na nakaululimak di mo tagtagari demonyo gayam di utaanan ko na mo sunalpas kadtang. Selamat kasising bata, nakabut-butong. So dahita talaga dahito nga Domingon sagat panagkwama datoy panag ngiti awag yo dayay pugsit-pugsitan ta ano ko nayo ka dumalos so ag lockdown pa ino da duma dagay building ta ag pugsi-pugsi da kano nya ti awag yo dayay sanitize ko na data no may sanitize. Dahil gayam ti kang runaan tatakat daw-dawatan tayo ta dahito nga Domingo ta very kasla makumikom tayo unay nga na sanitize pugsit sanitize social distancing sanitize makaakar ka ditaka tatagayam ti importante gayam nga masanitize jay puso tayo. Anya nga tamot ti alkohol ti puso tayo. O daytan. Nya pa ti alkohol ti puso tayo. Ada jay ehemplo ni Father Jerry Orbos, anya ka delata kunana. Anya ka kano delata. No delata awan ti rumwar, awan ti sumbrek. Awanen nakasira delata. Nya nga ti masapul mo tapno maluktan jay delata. Ken anya nga roden di abrelata. Paglukat niya abrelata. Anya ti abrelata tayo kano ni Apo Dios. Ti abrelata tayo ni Apo Dios. Itulok tayo ang sumbrek ni Apo Dios. Siguro da jay kitaan tayo nga manipod idi bagada nga adda pandemya nakakunkonsyus ka nga talaga ditan nga masapul nga masanitize. Ata di magayam na sanitize jay utek ken puso tayon binuot ken linongsot Apo kaasyan na kami masapul tayo ni Apo Diyos nga abrilata tamadalusan at least nasuro nga makatawanan nga nagbalin kayon nga expert no kasano nga kontraan ti virus ti COVID-19 nya nga tamet dayay virus iti dadtanta na pannainladawan dagiti virus iti puso virus iti panonot alaka nagatidog na mindua pa yung bagana panakiabig grabe dayta nga virus asawaom na di asawa ti sabali grabe data nga virus saan nga idepen ti alkohol nga sangato nilada dayta grabe nila Apo Diyos nga talaga ti mangbalbalo di kaunggan ti puso tayo panagtakaw numuna ta nagadupay nga klase ti panagtatakawan idi ubing ang ganda tala mapanunot na panagkaot iti itlog di jay baki inmuli iti mansanita ni antisipi dataratan nya pay nagtakutatan nagado nga matakawan takawon da pay data ute mo grabe ano nagtakaw ka daya ati grabe nga pamarang tinakawan magayam so takaw pamapatay
Ti pamapatay ka mula da mangurongor ken mangpaltog da kagurguram. Ti pamapatay agkaruba kayo ket kasla mula na sabat nga darekdek. Pinagbalin mo nga pongdol. Grabe da nga pamapatay. Hamo pampansinan di mo ik-ikan. Pinatay mon pinagbalin mo nga pongdol. Gusto nga tinakararo nga gura. Kasla ka lang na pinatay. Nasaba mo, kaslahan mo nakita. Aglalo no bakit kan? 87 mon. Nagadukarobam nga mo kapatpatang pinatay mon. Ay kumasapulong nga agungar kan. Man nakimisa ka pa, inaldo ka pa yung agkumunyon. Hamo kasasao, hamo pampansinan, masaba mo pa, kabakit ka pa yan. Tila tarason mo na ka, diya na ilasin, nakapsut diya matak. Diya nangeg, nakapsut diya lapayag ko. Nalaing kang agrason, pinatay mon. Di mo pampansinan. Idi natay, napamumula ang dinong adong awan kampay idi. Nagmagamula ang tamatam. So dahil ti grabe da kayo. Pinatay mo nga, hamo mo pinaltugan nga pinatay mo. Hamo nga pampansinan, pinagbalin mo nga. Nya yung bagak tatayon, pinagbalin mo nga pungdol. Pungdol awang biyag na. So mabalin nga tigura ket kabailan tigura ti pumatay. Manong agkakatugangan ti ang agpipinansin. Agpipinansin da ngam kunwari wen pinatay mo ni katugangan, pinatay mo ta manugang mo, di mo pampansinan. Pinatay mo ta karobam. Di mo pampansinan. Sano nga ta makaadang kang may dito simbaan nga, oh Lord, I love you except my neighbor. Data delikado ka. Naglalo no bakit kan, mamakawang ka. Pandaam amin. Peace be with you, anak ko, kunam. Agi padigo ka. Iti bigat, agi padigo ka iti. Nyada dyan, pancake. Laman. Kumaya da dyan nga, peace be with you, peace offering. Pancake, iti aldaw, agi padigo ka ti arroz caldo. Nga naangol nga manok ati isagpaw mo, ang niyamat. Daheta kata. Di ko manan, nyapay tagtao ni inulit na, panakiabig, panagtakaw, pamapatay, panakikamalala. Datagamin, no, antay nga raumanan, ti anag, iti sex. Panagagom, matay kanton, 92, mapampela di kurti, may panggap iti mohon ken daga, apukasyan na kami. Allah kata asideg kang amatayan ka makidindin na rom kapela ti dolon ken daga. Kasyan na kami. Alwadam ta. Iso ti mangigawid nga mapangka ko majilangitan nga grabe nga medyo kinaagom. Agom. Ken daddu mapay. Datan, dajayan nga sumbrek dagiti daddu mapay nga kita ti kinadakes. Idi ko ninsilpo naman panangal lilaw. Dahito iti napunno itatan iti lubong tayo. Akala mo mabait. Nasaksaki man ang dayay. Akala ko maganda. Tadayay Facebook, adamutan filter. Akala ko wala siyang kamoro. Ay apo, tinupakan mo gayam iti durian. Hindi nakita mo yung ang gondo niya. Flawless. Sura niya tatan, alilaw. Alilaw. So ang kay mga alilaw, wag lalo no, ubing pailaang kasla makimkimisa, maturog mo gayam. Sura niya tama, alilaw. Akala mo mabait, ang sungit-sungit. Akala mo maganda, ang pangit-pangit. Akala mo mabango, ang baho-baho. Magasam na ita. Napuno ti lubang. Akala ko magaling magluto. Ay, apo, inorder na magayam. Agasam mo na yan. Allah, naglaing ka, nagimas ti linutom. Agisam-isam na tama. Kung kunan na. Agis-isam na tan na magayam nga linuto. Mapanararmon, ang galing ng mapapangasawa ko, ang galing magluto, ay apo, hindi nagasawa dan ang galing palang mag-order.
sa alwana nyo. And then, dati manan, kinaderep. Apo kasyan na kami. Dati rugit, pampampanunutom, kinaderep. Amin di jay balay na, napuno ti kalendaryo ti Tanduay. Patirwangan na pailaang imbis nga dati kalendaryo ti Christ the King, tingkabil na Tanduay. Tanduay, ada balasang amang igigam di butilya, hanggang nagbado, agasum, lakayon. Mata Father, kaya di dumawata padawata na mamag kaya kumot ada magkastang ikabil ko jirwangan ti kwarto. Hanggang mabalingking ko Father na. Udah mabaling ka no kanya na kasi 26 na pa yun, lakayon, kalendaryo ti Tanduay. Kinaapal, day tamanan apal nga imitip. Basta ada pagimbagan di karuba na lonod nga lonod, tanaboto ba tanaboto. Badamanan, bagi dalangan aminan nga lobongan. Hindi nagtudo, ti grasya, awan la nabagi tyon, kukwada aminan, kukwadan. Kapag gaming ngagmulmuleng ka, di ka agubra. Ita apal mo. Ne, baruman nga ti simdan, baruman, kanya nga ruden. Ne, baruman, nagpinta ka naman, nagpinta akmat. So, pakawanam. Napa mo nagalak karburo sa ninikan so pinintaan na. Hoy pinta ti pansyon dayta ko na damat. Apal nga imitip pamad padakas dati manan ti rampant. So nagado nga fake news pamad padakas chismes. Chismes. So makita na dayay agkibkibin nga bakit ken lakay. Ni mapandaman agdeten. Unsay bakit ken lakay nga agkibkibin dita? Boyfriend kami, 75 ya lakay, 65 ya bakit. Ag-boyfriend kami, ag-jowa kami, kunada, so dito, kita, chismis. Kinapalangguad, ay dato'y manan, rampant pa dato'y palangguad. Puyot, nagbanita na ang palangguad. Nakangat nga to, sura dyan, nakamamangarod, sino ka? Timamalati huiting da dyan, sino ka? Kit mo tiyo may makikaan. Day, tanong na duman. Noong nakabado ti barong, pag na, Sir, good morning. Inya ti masapul yo, Sir. Pumandurugas gayam, pinastre na mga, nayalis, gali puspus na, inted na 18,000 na, ay mandurugas ti mo na ibagba. Siya ti imbaon ni Apo Pading, may agsulisit ako, no, nakabarong mo ngamin. Ngam dati karuba na nga, rutay. Oy, mangangkadtan. Kanalatati styropuman tamangan diyayan. Day, tagamin, nadadumamat. Anda medatan mabamakan, dati na udin mo maag. Napay basol pa ganti kinamaag niya. English foolish. Nyari niya masansan nga mangmangagyo nga dati maag. Maag ka na may lasin. Handa may lasin tinaimbag kan dakes. Handa nga maamirisan no niya ti dakes kan na siyaat. Ngriga mo na ibaga dito, kuno niya po padi ka. Ngamti na pintas, nga panangyelo ka no dati ka, maag. Di na makita ti patag. Di darajay may isa nga pagmaagan tayo. Apay nga, no, ada natay, ket sabong. Pantekan ti sabong. Mapalagi pante amin. Mapalagi pante amin, ababala ti biyag. Agokrad nga nagpintas nga sabong ti agsapa iti malem nalayet natayen isot gapo na nga gapo ta ababalaeng iti panagbiag tayo puro amin kuma ited tayo amin ti with quality nga panagayat tiyempo nga ited mo di anak mo di asawam hindi bagbaga tayo tatan nga sadala ited nga ipapati amin inton natayen. Idi si bibiyag di na pa ichinchindaan. Idi na tayo impartyanda baka. Idi si bibiyag nagaduma sa udan na dumawat ti pagpliti na ti tricycle. Idi na tayo ginoyod ti kabalyo, nagngina, bayad na. Idi si bibiyag di na pa igatangan iti bado na. Idi na tayo nangisibbo, pisang mo likod na, magasam. Idi si bibiyag, di na pa'y napadasan tinangisibbo ti sapatos, idi na tayon,
Agdamag yung balmer, ma'am, ada ka di sapatos na. Yung gatangan dati, beach walk, kung sapatos. Ngumidi si bibiyag, yung chinilas na, doa nga, daan, narunot, da yung pangis, yung may sa narunot, mo yung pang sana pinagparis, nga mabalin paimot. Ngumidi na tayo, baro nga beach walk, kung baro nga sapatos, day tagamin. No si bibiyag pa lang, ipapati tayo, di panagayat, kinamaag tayo no daduma. Ipapati na, nagpuy-puya, da pa yun, hindi si bibiyag, itimplaan da, mantiga atas ko. Ay, makaisturbo ka titurog. Idinatayan, bantayan ka ti agpatpat nag. Aba niya, pati serbina taban bantayan, agpatpat nag. Idi si bibiyag. Iso nga tatata, si bibiyag tayo pa'y, itad tayo ti ayat, awan ti pakawan, ikatam ti sakit tinakam, ayat, puro awan ti sakit tinakam, itad tayo ti pakawan, ilukat tayo di puso tayo, ni Apo Diyos pasterken tayo, tapno, daytan talagang ati panagayat kini Apo Diyos ket panangilala di pada nga tao. So nung kitaan tayo mananaka, mapalpalagipan tayo Apo, palpalagipan na tayo ti Apo ta, aglalo ka na iti pandemya, amen, pada-pada, agururay ti ayuda, di na pa italyawan, ngano day nawa mo nga grasya, share, iburay mo, tano sulsulwam, awan to ti umayan. Wah, nagadunga karnay, idulin ta tadaduma, nag-brown out, nalungsot, yadaduma karni, nagpartida ti sa nga bukol nga baboy kunam, data idulin mo di kagudwa, tadasid-sida tayo ko pandemya, di ko nag-brown out ti 1 week. So kita man talaga no imo ni Mother Teresa malagip yu pa binaon na dagi mamadre impanda jay may isang pamilya nga nagado anak na kay di suda pa ila sa nga kaban nga bagas nakung gudwaom darasam apaya kunad nas daw dagi mamadre ginudwa na inburay da dagi karubada no walo ti anak na dagi napanday inikan dusi ti anak na dagi karubada nga pagrinanudan dalata basta da imbag kitaan nyo no tibiyag tayo karin nanod matay amin dagi jay kinapamarang ngam no ti biyag tayo ka marigatan tayo nga agiranod kada agiburay kaya bukod tayo wano no agiburay tayo ko urayan tayo pa jay sobra nagrikot ngam no sigida tayo nga agibu Apo thank you Apo ito insago mo Apo sigida ti epekto na agiburay magkat na jay expression nga gifted to give na paraburan tapno agiburay no bigbigam nga parabor no bigbigam nga sagot automatic agyaman ak Apo imburay mo nga dagos ngamno ko nam Apo thank you bimana nga kaon thank you dalabagbagim ti ammom intunukan agmamalas ka amanak pa jok mamalas ka ama kitaom yung agayam automatic agiburay ito dahi gayam ti panagayat kini Apo Dios dahi gayam ti pamati ti relihiyon ti bugas na anya ti dahi puso anya ti kababalin sa dahi puso tayo inapektaran na nga dagos di ima ken saka tayo inapektar na di garaw ken tignay tayo agdaw-dawat tayo ti kaasi ti Apo tapno maipakat tayo ti pamati tayo tapno mapukaw ti kina pamarang tapno mapukaw da ani nasakimot agin sisingpat kayo anay ko impigsak ta no kwa mangagtay amen siyempre tutulong tuday ta agin sisingpat so magpakatotoo ikagumaan tayo ngagbalintay nga us-usto nga pasurot ni Apo Jesus us-usto nga agay-ayat ken ni Apo Dios I love you Lord ngam ayatan tayo di kabalay tayo yakaroba tayo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamati ak met ken Hesu Kristo, abugbog tong anak na ken Apo tayo. Atim mao iti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa iti krus na tay ket naitanem. Imulog itayan dagiti natay, nagungar iti may katlungal daw, imulit sa dilangit ket sinutugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin.
Agapuntut sa diyay nga may mangukom kadagiti si bibiyagken kadagiti natay. Mamatiak met iti Espiritu Santo, patsik met ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbason, katadanto met panagungar ti bagi kan biag nga agnanayon. Amen. Kakabsat mamati tayo at ipagimbagan ti tao iso ti pagayatan kan pakinakom ti Dios. Agdawat tayo nga rod, iti managayat nga Ama, kadagiti kasapulan tayo, tapno agbalintay ang naimbag kan nasingpet nga anak na, tunggal panggap ko na tayo, Ama, denggam dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti dadaulo ti simbaan tayo, tapno si pupuso ken si aayat da amang ipatumpal ti pagayatan ti Dios ken ti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggam dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti mangipatpataray ti gobyerno tayo, nang runa dagiti agpanpanday linteg, tapno agsangal da kadagiti paglintegan anayan natop, ti plano ti Dios ken mangipatungpal ti interes ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggam dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti malmalday, marigrigat, may tugtuggod, sapay kumat saan nga agari tinaylubungan alinteg kadagiti puso da, no diket ti linteg ti Dios, ti mangiturong ti panagbiagda. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggam dagiti un-unnoy mi. Para kada tayo amin nga adda ditoy, kanayon tayo kumaadumngeg iti Diyos ken ti kasapulan ti pada tayo a tao, tapno maparnuay tayo tilinteg amang ituray iti manayon akapya, panangrangay ken panagkakabsat, kumararag tayo iti Apo. Ama, denggam dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti kakabsat, kakabagyan ken gagayem tayo, apimana wen iti dayto yabiyag, babaen ti panangsurot da tilenteg ken pagayatan ti Dios, ken ti panangipatungpal da ti pagimbagan ti tao, makikaysadan iti Ama sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggam dagiti un-unnoy mi. Nailangitan nga Ama, dagiti karkararag nga agtaod ti kaunggan ti puso ken riknami, si papakumbaba kami ngagdawat ken ka, tapno addaan kam latta as sidadaan ngagserbi ken ka, napnon ayat ken pamati, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Dios Apo, umay kuma, tuy daton mi, ket awatem ida, sapay kumatamay ka. Awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di apagdaydayaw mi ken ka. Ti Dios Apo umay kuma. Sapay kumakamay ka rin, amay daton ti rabaw ti altar na. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ipaay mo kadi Apo, tada ito'y a sakrifisyo, gunoden na adi agresat, tapamindisyon mo, tapno ibunga na ti panakaisalakan mi,
gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin a tiyempo ken diso. Agyaman kami kan ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin kat agnanayon a Dios. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong. Tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan. Kat kinayat mo makipagbiag amayasping kada kami. Malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impay mo kada kami. Kas iti panagayat mo kadagiti saguday nga daken Kristo. Kadagiti kinagasat anapukaw mi gapu iti kinasukir mi. Iti kinatudyo na maisublida metla kada kami. Makidanggay kam kadagiti anghel. Agaragsak kam amang idaydayaw ken ka. Kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo. Adios dagiti amin aparswa ti langit ken daga napnuda iti pakay daydayawa husana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, si katigubwayan ti amin na kinasanto, dawatan mi nga ipaay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu disakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, taraytoy ti bagik, iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan day di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taraytoy ti kalis ti darak, darat ti baro kan agnanayin atulag. Iso amay ibuyat to amay paay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbason. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo, kinin ka panagungar, innakam insalakan, sika tinanubot iti sangalubuan. Iti panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadito'y saklang mo, kat agserbi kami kan ka. Dawaten mi apo tadakam amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pumapo ti iglesyam iti sangalubungan, parayrayam ti ayat na anayusan. Laglagi pum ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken amin a papadi. Laglagi pum amin a pimusayan, awatam ida iti sidong mo a pakakitaan daken ka. Ipaay mo mat kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon, kat makiranod kami kan nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, kan nagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, a nakapudno a nagserbiken ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo, gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti aminadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may maysa a familia, awagan tay ti Dios kas sinsuro ni Apo Jesus, Amami nga dat sa dilangit,
madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, bito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanam dagiti utang mi, akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di na kambaybayan nga mannugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes, isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdem si ayat takapyam kada kami, babaan ti tulong taasim, mailisi kam kuma iti basol, ket may kanawa kam iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, tiyain ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus kinunam kadagiti apostoles kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan yak ti tedko kada kayo, san dagiti basol mi ti kitam no dagiti pamati ti iglesia. Kirkas mayan nurot iti pagayatam ipay mo asi ti kapyakan panagkaykaysa, sikang agbiag kinagari tagnan nga awan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangad da kada kayo, ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kada kayo, kapya. Kordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniyak, ngamiti may salasaom, mapaimbagton to'y kararwa. Naipas ngayen, tisisa, simbaan sa karubaan, napili abukel binia. Makipaset ka.
Kumararag tayo. Apo nakiranod kami, iti padayaan ay langitan. Ipaay mo kadi, taraytoy apanagkumulgarmi, parairayan na dagiti puso mi, nga agserbi as si ayat ken ka, kan iti padami a tao, gapo kan Kristo nga apo mi. Ti kada tayo datoy napateg nga ladawan ni Apo Jesus, ti Holy Face, magparintubang tayo nga mangiruknoy iti kararag. Apo Jesus, dawatan mi ken ka, ipakitam kadi kada kami, ti pulos adinto agbalbaliw alangam, tinapno iti misteryo, asarming ti awan patinggana nga asi ti Dios. Ipaay mo kadi ang mabigbig ken maamiris mi, iti panagpampanunot mi, mabaan dagiti mata tinakem ken puspuso mi, tinaintawan arupa ti Dios, anay iparangarang iti pakasaritaan, tapno maipakaammo ti pakakitkitaan ti kinaagnanayon. No ayaten ken awaten tinaulimek arupa ni Jesus, ngagsagsagaba ken nagungar, ket balbaliwan na ti puso ken biag. Kayat mi ti umadaw manipod kadagiti matam asikikita kada kami anapnuan dungo ken asi. Ti bilag ti ayat ken kapya amangipakita kada kami ti dalan ti biag ken iti tured a sumurot ken ka nga awanan buteng ken dua-dua. Tapno agbalin kami as saksi iti ibanghelyom nga daan makita as senyal ti panangaklon, ayat ken pamakawan. Una santuan arupa ni Kristo, silaw amang lawag iti kinasipnget iti panagdua-dua ken liday. Biag anang parmek iti agnanayon ti bilag ti kinadakes ken patay. Udi matukod a panang matmatmat, adin tupulos agpatingga, mamang banbantay, kadagiti amin at tao, rupa ana idulin, babaan iti senyal ti Eucharistia, ken iti rupa dagiti amin nga agbibiyag iti sidong mi. Aramidan na kami nga agdalyasat, kas anak ti Dios, iti daytoy alubong, sida tatarigagay para iti dayta awan patinggana, ken sidadaan iti maudi a panagsinnarak, inton makita da kan Apo iti rupan-rupa, ket panpanunuten da kanto iti agnanayon iti sidong ta gloriam. Amen. Tultuloy ti Paseo San Jose ada itaje pantar, idodawatan tayo ti pinmusay 101 taon na Apo Loreta Guevara taga Sidawen, maitabon into no Agosto 30 ay kwadita Lunes. Ket ti nasantan arupa ni Apo Jesus, makita yu ti impormasyon dijay page ti parokya ken adda dajay paglualuan nga nakaiparangan ti pakasaritaan na adda ditoy agingana iti rambakan tayo ti piyesta ti panakaitanok ti nasantuan a krus. Adda gundaway nga rod nga mapan kadagiti barbarangay dagiti nakipaset nga agtutubo itatay dijay kalawaan iti taripnong agtutubo no ornos ti schedule da nga isu ti papanan na dagiti nga rod nga imahen may sangal daw iti kada barangay. Ket ipaitay manen nga panagkamangkin ni Apo Dios ta mapukaw ti dua-dua ken dandanag ket sumken latta kada tayo ti panagtelek ken panagpamati iti di mangbaybaya nga panagayat na. Ti Apo adda kumakada kayo, bendisyon na kay ti manakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Na idato ng ti misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Kitaan yo anya na kinaragsak no agkay satay nga agkakabsa
iti sinong ti Diyos Ama, ken Diyos Anak, anang ibando, iti sapasa, rigat ken tuo, di amarikna, no ti sanga lubungan, kera kay kaysa, hintay amin agkararat, asanga pada, taintay maragpat, ti kaasina, mabalin nga o masideg nga nakalak ni taayanan, no adapan yo, ipunas tayo di batog na, nga dasarming na, dan tugon daway nga mairwar, ito na maipan ni barbarangay yo, mairwar, dan tumatla tayo schedule kabayatan tinubena, nga mairwar tumatla ang data, tapno maiganan yo. Kaasyam ako, Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak onembag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima subsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Onimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, si kakangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, si ka maestromi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen.
Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magteng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong isu ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod na ketutugil kami, at tuy ka magsagana kami, O Apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madalagag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, nitukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod maketutuloy kami, at tuy lang sasaganang kami, O Apo. Amin nasagot, inukulit ni Klubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siya'y ang mamati tinuto, palagayat ni tipanatao. Magsutuit parabor, agyaman, agyaman kami Apo. Magsutuit parabor, agyaman kami Apo iti binim. Misyon, kakit mo iti puso, di bagbagi misagot ni, naputukin kami, at tuy kang sala kami,